Byenveni pour swiv en lot progranm News Extra. Dan progranm ozordi, reprezantan travayer i dir ki peyman 13yenm mwan saler pa merit baze lo performans. I annan Sekreter Prensipal pour Lapes ki donn en kontrandi lo 27yenm rankont Komisyon Ton Losean Endyen ki ti fer Moris pli boner sa mwan. E nou konn en pti pe plis lo modernizasyon ki Divizyon Ladwann pe fer lo son sistenm ASYCUDA World. Departman Lanplwa in konsilte travayer e osi anplwayer pour ganny zot pwennvi lo desizyon pour ki peyman 13yenm mwan saler pour lannen 2023 e dan lefitir i baze antyerman lo performans. Premye pour pran laparol ti Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Véronique Bresson. The 13-month pay was suspended in 2020 and 2021, and it returned in 2022 after the effect of COVID-19. In 2021, it was announced that it will be performance-based. However, stakeholders, during consultations, requested for them to be given more time because it was too soon. So, as a transitionary arrangement, the government accepted in 2021 for the 2022 payment to be 50% performance-based and the remaining 50% mandatory payment. It was announced also last year that for 2023, the entire payment will be 100% performance-based. We did a survey early this year for us to gather information from businesses, how it went for them, whether they were able to assess their workers, and how the payment went. So this is the first reason we are doing this consultation. And then the second part is in relation to the proposals for 2023, for this year and beyond. So I suppose this year, this will be the final position of the government for the 13th month. We cannot continue to discuss about 13th month year in, year out. From the survey, we had targeted 400 organizations, okay? Nou ti'n anvi al dan 400 lorganizasyon travay pour nou gete ki mannyer sa bann lakonpannyen prive in enplimant 13yenm mwan lapey lannen pase. Me selman, vi ki ti en pe difisil pour nou ganny ladres tou sa bann lorganizasyon ki nou ti'n targete, nou ti manage pour nou al kot 327 sa bann lakonpannyen prive. Ler nou'n get rezilta, nou vwar ki 250 ladan ki ti actually reponn kestyonner, akoz i pa ti mandatwar, i annan lorganizasyon i dir ou zot pa anvi partisipe, zot pa anvi kekfwa donn sa bann lenformasyon. So, nou ti vwar, nou ti rankontre en pe kontrent pour nou ganny lenformasyon. E byensir, pour nou konplet sa legzersis dan lespas 3 semenn avek serten resours limite. Par egzanp, bann dimoun ki pou al rod sa bann lenformasyon, i pa ti sitan fasil, me nou ti'n nobou kolekte serten lenformasyon pour donn nou en baz pour sey konpran ki'n pase dan serten lakonpannyen prive. So, nou'n vwar ki 72% lakonpannyen ti pey sa 13yenm mwan lapey e 28% pa ti fer sa peyman ditou. Me trwa kar dan sa bann ki'n peye, nou vwar ki zot in fer sa peyman san fer okenn dediksyon baze lo en performance appraisal. Savedir zot in zis pey sa monthly salary plen, san okenn appraisal ki'n ganny fer. E rezon ki zot ti fer sorti se ki zot ti napa bokou letan, zot ti napa kapasite entern pour zot devlop en sistenm appraisal oubyen pour zot fer sa appraisal avek zot bann staff. So sa ti bann kontrent ki bann lakonpannyen prive ti met devan e zot ti fer resorti osi ki zot ti prefere pour donn sa peyman an antye zot bann staff. Bann lakonpannyen ki pa ti fer sa peyman 13yenm mwan lannen pase, zot ti fer sorti ki zot ti annan problenm finansman. Me osi nou ti obzerve osi ki bann ki pa'n peye, i annan ki akoz zot ti pe anploy plizoumwen travayer etranze, ki parey nou konnen travayer etranze zot pa eligible pour sa benefis. 6% bann Seselwa ki ti ganny sa saler plis ki 45 450 par mwan, zot ti ganny peye sa 13yenm mwan lapey avek zot anplwayer, malgre sa i pa en lobligasyon ki dan lalwa. So nou'n vwar ki i annan serten lavolonte de lapar serten lakonpannyen prive pour pey zot bann travayer 13enm mwan lapey, kantmenm lalwa i donn en limit kote saler de baz. E 10% sa bann lakonpannyen ti osi fer sorti ki zot ti pey zot bann travayer etranze, malgre ki ti napa sa lobligasyon legal pour zot fer. E nou'n osi obzerv bann lenformasyon ki nou'n gannyen kot Departman Lanplwa li menm, kot nou biro. Ti annan en kantite calls ki nou ti gannyen, en kantite dimoun ki ti vin vwar nou, manm piblik, e konplent osi nou ti ganny anrezistre. 555 call telefonn ti ganny anrezistre as at mid-February. E 112 dimoun ti vin vizit nou biro e nou ti ganny 32 konplent, sa ki ti annan pour fer avek 13enm mwan lapey. E bann konplent ti varye, swa i annan peyman sa bout 50% mandatwar ki'n ganny fer, swa lot 50% pa ganny fer, oubyen travayer li menm i ti annan serten klarifikasyon ki zot ti anvi demann Departman Lanplwa. Petet zot pa ti neseserman satisfe avek sa rating ki zot anplwayer ti'n donn zot, ou peyman li menm pa ti ankor fer. Zofisye Lanplwa ti osi prezant plizyer lezot pwen pour konsiderasyon. I petet neseser pour rekonsider non ki nou donn sa benefis, akoz pour lemoman i 13enm mwan lapey parey ki nou tou nou'n konnen, me selman i annan sa konponan performans ki vin avek. So petet nou bezwen osi konsider donn li sa non performance based bonus, ki ava annan sa distenksyon avek 13enm mwan lapey, ki li son modalite peyman ti en lot fason konpare avek sa enn ki nou pe propoze, ki annan pour fer avek performans sa travayer. Nou osi anvi met devan ki bann anplwayer ki napa sa sistenm appraisal an plas apartir 31 Desanm, ki ler sa benefis i bezwen ganny peye, oubyen ki zot pa fer en performance appraisal avan oubyen apartir, oubyen le 31 Zanvye lannen ki swiv, ki zot pou bezwen pey sa bonus dan son totalite. So sa osi i form parti proposal e li i deza dan lalwa. Me i enportan pour fer resorti ki dan survey e osi dan bann konsiltasyon ki nou ti fer lannen pase, ti annan bann pwen ki ti ganny fer sorti. Par egzanp, i ti annan sa issue kot en travayer, si li in ganny antre dan en lanplwa apre le 1er Zanvye, kot i pa entitled sa benefis, e petet nou kapab, nou bezwen konsider serten peyman lo en baz pro rata, akoz nou konnen i en pti pe difisil pour annan en travayer ki konmans, konnen, le 1er Zanvye kole, prezan i mank sa loportinite pour li ganny sa benefis malgre ki in travay pandan lannen. Dezyenm konsiderasyon i annan pour fer avek travayer etranze, kot nou vwar ki zot i pa mandatwar pour zot ganny sa benefis, me anmenmtan ti annan serten konplent ki la prezan i fer li en pe pli ser pour anploy en travayer Seselwa, akoz li ou bezwen pey li en 13enm mwan lapey. Apre osi nou bezwen pran kont sa issue diskriminasyon ki nou pa anvi kree ant bann nasyonalite, ki en benefis i aplik pour enn e i pa aplik pour lot. E dernyerman, se ki sa maximum basic salary ki mon'n mansyonnen pli boner, sa 45 450, ki sa limit ki pa obligatwar pour pey 13enm mwan lapey travayer ki ganny pli o ki sa limit. So petet nou devret konsider swa nou ogmant sa limit oubyen i ganny tire. Akoz ler nou ti fer konsiltasyon e menm dan survey, i annan lakonpannyen i dir ou ki sa travayer in travay, malgre i ganny sa sonm saler, in performen, so akoz li i pa kapab gannyen. E nou'n vwar dan survey ki i annan en pti poursantaz ki ti donn zot travayer sa 13enm mwan lapey. Nou pe rekomande ki i annan en lamannman dan lalwa pour ki 13enm mwan lapey i ganny fer lo, oubyen sa nouvo performance bonus, ki son peyman i baze totalman lo performans sa travayer pandan sa lannen, e ki nou rekonsider petet renonm sa benefis pour fer li vin performance based bonus, akoz sa i direksyon ki nou anvi ale. E anplwayer ki napa sistenm an plas, oubyen ki pa fer appraisal, zot pou bezwen pey sa bonus an antye. Gouvernman osi i pa dan en pozisyon pour li asiste bann biznes ki pa fer sa peyman, parey in leka dan lepase. Nou osi pe propoze ki sa peyman i ganny fer apartir Zanvye lannen prosenn ler i due. E si neseser pour nou apwent en team, bann eksper pour monitor e evalye sa lenplimantasyon sa benefis. E letan mwan mon'n fer mon resers, mon'n konsilte bann lezot linyon dan lemonn kot i annan sa 13enm mwan saler, nou'n vwar pour dir i annan en serten resers ki'n ganny fer ki apre sak mwan, lafason ki travay i ganny organize, i ganny kalkile lo bann zour ki travayer i travay, i annan serten poursantaz son lapey ki i pa gannyen tou le mwan. E sa ti ganny met ansanm, e at the end of the day, letan kalkilasyon ti ganny fer, in tonbe pour dir i annan sa 13enm mwan. E sa ti ganny entrodwir. Savedir pa en azar, i en sitiasyon reel ki 13enm mwan in ganny entrodwir. Savedir i annan en kondisyon reel. I en keksoz ki travayer dan son remuneration package i santi li avantaze. Nou konnen dan sa relasyon tripartit, the weakest partner i toultan travayer. Gouvernman i en partner, anplwayer i en partner, travayer i trwazyenm. E toultan, zeneralman, letan ou pou fer resers, ou war the weakest party se sa travayer. Akoz li menm li ki i napa mwayen, i annan zis son travay pour li vin delivre, e la menm la i bezwen diskite, negosye, pran en kontra pour nou agree lo konbyen pou pey li pour son travay ki pou fer and so on. So, 13enm mwan saler pour nou bann linyon, bann travayer, i en keksoz ki nou merite, i en keksoz ki devret la. E en lot keksoz ki fer li dan konteks Sesel en pe diferan, letan COVID ti vini, nou ti sispann 13enm mwan saler. Nou ti sispann, nou pa ti revoke. Savedir letan nou'n sispann pour en rezon, letan sitiasyon, ti annan en rezon ekonomik, letan sitiasyon ekonomik ki'n repran, nou zis oule scrap li. Prezan nou profit sa letan dan plas reentrodwir li, letan lekonomi in fer pli byen, nou deside prezan nou dir non, la nou, konmsi ou a dir nou ganny loportinite pour nou tir li, pour touy li. E en keksoz sitan serye koumsa dan reminerasyon package travayer la, i pa en keksoz ki nou kapab zis zwe avek. I pa en keksoz ki nou kapab zis krwar pour dir nou vin rod bann leksplikasyon e bann zistifikasyon. Travayer osi pe dir ou son zistifikasyon. Travayer pe dir ou pour dir, baze lo realite, se ki zot in travay pour zot 13enm mwan saler. E en lot keksoz ki enteresan, si ou get survey ki zot in fer pour lannen pase, i annan en bon pe lakonpannyen in pey full 13enm mwan saler. E bon pe lakonpannyen ki mon'n koz avek in fini adopte sa prensip pey 13enm mwan saler. Pour zot pa en problenm, akoz zot war sa konman en remuneration pour zot bann travayer. E zot dir ou zot war benefis ki zot bann travayer i anmennen apre ki sa 13enm mwan saler in ganny peye. E si nou al koz lo performance based prezan, nou, nou napa problenm, travayer napa problenm performance based bonus li. Sa i en bon zafer e lontan ti devret ganny mete dan lalwa travay. Me pa pran sa 13enm mwan saler pour ranplas li, parey de konsep diferan. Ou annan ou performance based bonus ki ou mete pour ankouraze pour bann travayer, and so on, e son kriter osi, i bezwen bann kriter ki obzektif, bann kriter ki pa kapab ganny zwe avek, bann kriter ki pa sibzektif. Lafason ki ou pe dir ti entrodwir, pa sa nide ki ti ganny entrodwir. Sa ou resers ki ou'n fer avek bann lezot ziridiksyon, non? Sesel pa pour sa ki ti ganny entrodwir, ti ganny entrodwir pour en sitiasyon performance. Sa ti nide ler i ti ganny entrodwir, i ti poze performance based. Me selman akoz i ti vin en pe vit, ti napa bokou letan pour enplimant li dan sa fason. Prezan en desizyon ti ganny pran, pey li an antye. E sa ti'n ganny fer ziska ler, ziska 2019 pour 2020, apre, letan COVID, parey zot konnen, nou pa'n enplimant li. E ou pe dir osi pey en 13enm mwan avek en performance bonus. Wi, sa i en propozisyon ki nou ava met devan gouvernman. Mon mazinen sa en pti pe letan osi, linyon pe pous pour sa arive. Me selman mon anvi remind ou pour dir sa fason ki ti ganny peye lannen pase. Sa ti sorti kot linyon spesyalman, ki ti dir fer li konman en preparasyon, nou a fer li, zot dakor pour fer li 50-50. Fer li 50% baze lo performans, apre 50% fer li mandatwar. Dan nou landrwa travay, depi lontan in entrodwir sa sistenm appraisal. Letan ou pe get sa sistenm appraisal, ou a dir i aplik zis pour bann travayer anba. Nou pa war pour dir ki i pe aplik pour bann travayer anler. Akoz tou kou pe war pour dir zis travayer anba kou soz. La zot pe vin pran li, pe vin met avek sa 13 mwan saler. I oke? E nou pou war pour dir ki sa 13 mwan saler, i pou kontinyen fer desann lapey travayer. La nou'n war pour dir sa long service, zot apel li long service allowance, nou war kot in koupe. E nou osi le problenm se nou war dan nou scheme of service, se nou package, nou scheme, nou war li i kontinyelman desann. Nou pa kapab akoz i annan serten difikilte dan lorganizasyon, i annan serten difikilte ki, parey ou pe dir, bann HR pa alaoter, ki nou pa pou fer li ditou, non? E si nou anvi ogmant prodiktivite, nou bezwen konmans en landrwa. E eventually, avek training, avek practice, mon mazinen tou lorganizasyon i ava kapab annan serten proses an plas ki marse e ki adaptab pour tou travayer, pa zis, parey ou pe dir, travayer ki en pti pe pli ba, me i adaptab pour tou son travayer. Apre bann zafer, ler ou pe koz zafer performance based, e gete osi lanvironnman travay osi, ki mannyer i ete. I annan lanvironnman osi travay ki anpes en travayer perform. I annan bann keksoz, sitiasyon ki ganny kree par bann lazans, konpannyen ki fer ki travayer pa kapab performans dapre ki zot ekspektasyon. Alafen lannen, se sa travayer menm ki ganny pini. Vre, i annan serten sitiasyon ki lanvironnman travay i kree en lobstak pour travayer perform, akoz pour en lorganizasyon ki responsab, si i anvi son lorganizasyon i benefisye, i anvi travayer i perform, i bezwen fer sir i donn ou tou zouti, i bezwen fer sir ki ou lanvironnman i konvenab pour ou kapab perform. Si nou entrodwir sa bonus, i vin lo 100% performance, nou pe propoze ki i annan en komite ki ganny met an plas, ki pou assess ki mannyer sa pe marse dan bann lorganizasyon prive. E ler nou pou fer sa komite pou assess sa bann sitiasyon, nou ava konnen si i annan lorganizasyon, li, i pe fer ekspre pour li pa pey son travayer, oubyen li pe kree sa lanvironnman ki pou anpes son travayer perform, e sa lorganizasyon i pou bezwen met li an lord. Let's say, par egzanp, mon pe konmans en travay ozordi, mon. Ozordi menm, sa mwan, oubyen let's say Fevriye. Mon'n fini fail pour mon entitle pour sa 13yenm mwan saler. So, en kantite dimoun pa pou zis entitle automatically sa 13yenm mwan. Fodre ou fer at least en an. E letan mon pe dir en an, kantmenm, let's say, mon'n konmans Fevriye, pa Fevriye next year ki mon pou gannyen. Mon pou ganny nek an Desanm next year. So, bezwen konpran pour dir, en dimoun pou travay 18 mwan avan i kapab ganny en 13yenm mwan saler. So, pour en dimoun reste dan son travay pour sa kantite letan, i fodre en dimoun ki pe perform. Si i pa'n perform, mon krwar son anplwayer i pou dir li, be, sorry, ou pa'n perform, i pou ganny arete. I pou ganny arete san menm ki in entitle pour ganny sa 13yenm mwan, akoz i pa'n due, i pa'n antre dan son landrwa travay at the right time. Avek lalwa mannyer i teni la, i pa ganny ditou. Be i pa pe gannyen, egzakteman. Savedir, nou'n prezante la, nou'n dir i annan en propozisyon ki i ganny proporsyon pour kantite mwan ki li in travay. Gouvernman, zot fonksyonn lo en bidze anyel, nasyonal. So, mon krwar bidze i pas avan sa appraisal. Mannyer bidze pou marse, ki mannyer zot pou konnen konbyen gouvernman pou dwa tou son travayer sa lannen, vi ki appraisal, mon pa konnen kan i pou ganny fer, kan i pou ganny rann. So, mon prezimen bidze prezan pou ganny fer lo sort of estimation. Annou estime pour dir, kekfwa, 80% a pas, ganny 80% zot saler, something like that, ki ankor, mwan, mon war li personnelman, i pou al met en lot headache lo tou sa bann dimoun ki kalkil saler dan bann departman, finans, et cetera. Se pour sa ankor en lot bann rezon ki nou, konman linyon, nou sizere avek gouvernman pour kit sa parey i ete. Sa 13 mwan saler, i ti merit reste parey i ete. Akoz mwan, mon annan 34 an dan servis mon pe travay. 34 an nou'n fer appraisal nou. Tou kou nou'n demande, nou'n fer appraisal, i dir ou koumsa ou travay byen, kontinyen travay byen. Nou'n gannyen pour 34 an. Ti a pli bon ki ler sa appraisal ti pe fer la, ou ti a kapab pey li selon ou appraisal ki ou'n fer pour donn sa dimoun son bonus personnelman. In travay, ou dir li travay byen, kontinyen byen, donn li son appraisal, donn li son bonus ki i merit gannyen. Son 13yenm mwan i reste la. Akoz i annan en kantite, vre i annan en kantite dimoun ki annan abi dan travay. I annan en kantite ki kal lo kanmarad. Be si ler in kale, i pa ava gannyen, sa enn ki perform byen. Donn li son dues pour li, i a mont lo son basic, i ava monte, i ava apresye, i ava kontan, li keksoz kot li. La pour 2023, mon santi nou pou al fer en keksoz vit, akoz sa konsiltasyon pa elabore, parey boner in ganny dir, i annan sa trwa parti, e nou pa pe konsilte ase. Nou devret pandan sa letan reste nou avek sa mwatye mwatye, e nou rod en dimoun endepandan pour fer en bon survey, pour nou vwar ki mannyer nou pou met en performance-based appraisal an plas pour gouvernman, sekter prive e lezot sekter ki nou annan, akoz zot pa parey. Letan nou ti enplimant sa enn la dernyen, tou ti across the board. Nou dir la, la en format, sey met apepre. E bann anplwayer ti napa letan, la menm ler zot ti donn, zot tou zot in donn 100%. So mon santi ki pour fer lazistis tou sa parti, i enportan ki nou annan en survey endepandan e vwar ki mannyer nou kapab met en sistenm an plas ki bon. Akoz dan en lakonpannyen, ou annan hierarchy avek enn ki lower. E si ou pe appraise en dimoun lo menm performans, menm keksoz, i pa fer zistis, i toultan subjective. E Sesel nou konnen bann appraisal in subjective, dapre dimoun, dapre sa ki nou kontan, etcetera. E sanmenm sa bann travayer i santi zot defavorize par sa kalite appraisal. So mon krwar i enportan nou vin avek en keksoz ki byen kalkile, nou war tou sa parti dan tou son lanpler, e apre la nou a kapab met enn ki 100% performance based. Sa i mon lopinyon. Me sa performance based li menm la, si i ganny fer byen, i kapab vin sa sistenm kot en travayer i ganny en logmantasyon ki parler mon ser in dir 34 an in travay, i napa. Mwan, wi, mon pou dir, bokou lorganizasyon i servi appraisal konman pinisyon. Mwan, toultan mon dir zot, mwan. Mon konnen lorganizasyon in met dan let la 6 mwan probasyon. Apre en mwan, akoz sa travayer in al idantifye enn de lerer lo minimum wage, i dir avek son sef, zot le terminate li, zis pour dir li in fail probasyon. Me probasyon 6 mwan pa ankor pase, mon frer. Apre en mwan, ou dir mwan mon'n fail probasyon, kan dan mon kontra ou ti dir mwan 6 mwan? Be ou pe viktimiz mwan, ou pe target mwan. Be la nou travayer, nou'n ganny nou package, 13yenm mwan saler, nou annan 13, nou napa 12. Nou annan 13, i bon. Nou travay pour sa 13. Nou'n travay en an, nou'n travay, nou ganny nou 13. Prezan, bann lezot keksoz pour donn en logmantasyon, nou pran lo performance base. OK? Nou dir la, bann logmantasyon, letan i donnen, nou annan. Be prezan, fodre nou fer sir. En boug pa kapab travay 25 an, 10 an, pa ganny logmantasyon ditou. Kote ti annan sa? Selman nou pe travay, i ankor dan travay, 8 an, nou annan ser dan lotel laba, en? 20 an, 23 an, 24 an, ankor lo 8000 roupi. OK? Napa zefor ki ganny fer. Be sa 13yenm mwan saler, i ti anpay en pe sa zafer. Akoz pa ti pe donnen, pa donnen logmantasyon byen byen. Sa ki anler ki gannyen. Anba dan sekter prive pa donnen byen byen. Alor sa 13yenm mwan saler ti vin en sort of benefis an plis ki ou pa'n donnen over the years. La, la nou lozik. Sesel i skor 86% dan lafason ki i onor son bann lobligasyon Komisyon Ton Losean Endyen. Sa in sorti dan rapor sa komisyon kot son 27yenm rankont ki'n fer Moris. Sekreter prensipal pour lapes, Roy Clarisse, ti reprezant Sesel kot sa rankont. 27yenm rankont Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, in fer Moris ant le 8 ek le 12 Me. E pandan sa rankont, komisyon in pran kont tou son bann aktivite travay ki'n ganny fer pandan lannen, ki konpri evalye ankor, pas lo revi rapor komite syantifik, son rapor finansyel, ek lezot bann group travay ki'n ganny fer. E parmi bann keksoz ki'n sorti, sirtou dan rapor komite compliance, i annan en komite ki evalye ki mannyer bann pei i onor bann obligasyon ki zot annan avek komisyon. E dan sa rapor pour sa lannen, Sesel in score en poursantaz 86%, konpare avek 80% lannen pase. E sa i demontre en gran achievement lo kote Sesel pour kapab fer sir ki nou onor nou bann obligasyon, nou bann komitman ki nou annan anver sa komisyon pour fer sir ki lapes ton i reste soutenab. E letan nou pran an kont average compliance dan IOTC pour sa dernyen lannen an revi, ki 65%, i montre pour dir Sesel in fer en gran zefor. Apard sa, sa bann rapor, ti annan 18 rezolisyon ki ti'n ganny table pour sa enn lannen, ki ti en rikord lo kote kantite rezolisyon ki ganny table dan en sesyon IOTC. E ladan, nef rezolisyon in ganny adopte. E parmi Sesel osi, nou ti'n table nou trwa rezolisyon pour ganny adopte, me i annan zis enn ki'n pase, de nou'n bezwen defer li. Bann rezolisyon ki'n ganny adopte, ki konsern tropical tuna, i annan enn ki ti ganny table par Zapon, e sa ti pe demande ki bann pei i redwir par 15% kantite big eye tuna ki'n ganny lapes, vi ki komite syantifik dan son dernyen stock assessment ki'n fer, in deklar big eye tuna osi tou konman en lespes ki i pe ganny overfish. So, rezolisyon ti pe demande ki sa limit ki big eye tuna i ganny lapes, i pa desot 80,567 tonn. E tou bann pei in demande pour fer serten sakrifis a serten nivo. E pli gro rediksyon in ganny fer par Linyon Eropeen, ki enn bann major pei ki atrap big eye tuna, zot pe redwir par 18.7%. E nou Sesel, nou pe redwir par 12.7%. E sa bann poursantaz rediksyon, i pran an kont osi tou kategori bann pei, parski i annan bann pei ki bann pei azistans, parey Linyon Eropeen, Zapon, Kore. Apre, ou annan bann pei kotyer, epi ki dan lo lakot. E osi, ou annan bann pei ki bann Small Island Developing States, parey nou, ki nou spesifisite osi tou i ganny pran an kont dan sa bann desizyon, ki lenpak ki nou redwir i pa osi o ki parey en pei ki pa totalman depan lo sa lapes. Osi, ti annan en rezolisyon ki ti ganny table par Moris pour etabli en fermtir en mwan lo tou lapes ton tropikal, savedir lapes yellowfin, big eye avek tuna. E ti pe demande ki tou pei i, pandan en mwan, zot aret lapes, zot whole fleet, eksepte bann lapes artizanal. Me par kont, sa i en rezolisyon ki bann pei pa'n kapab tonm dakor lo la pour agree. So, in ganny adopte konman en mezir volonter, kot bann pei kapab swazir si zot kapab fer li en mwan dan lannen, pour zot, zis 2024 selman, pour zot kapab aret lapes. E si zot osi kapab fer konman en zes volonter pour redwir zot limit ki zot in gannyen pour yellowfin avek big eye osi tou, pour fer sir ki sa stok i reste soutenab. An plis ki sa, i annan de rezolisyon ki'n ganny anmennen par Ostrali. Enn i annan pour fer pour limit en pe bann bycatch, bann zwazo ki ganny, zwazo de mer, ki ganny atrape lo bann lonmson, letan bann bato palangriye, bann longline, pe fer zot lapes. So, sa i en nouvo hook ki basically i anpes zot pri, sa bann zwazo pri ladan. So, sa rezolisyon in ganny adopte konman en mezir alternativ ki bann pei kapab enplimante. E osi, Ostrali in anmenn en propozisyon pour etabli en standar minimum pour bann bato ek bann pei ki servi kamera lo zot bato pour anmas lenformasyon syantifik, obzervasyon. Parey nou konnen, lannen pase, Sesel ti anmenn en rezolisyon ki ti ganny adopte pour Komisyon konsider servi electronic monitoring lo bato. Me dan sa rezolisyon, nou ti osi demande ki komite syantifik i travay lo en standar minimum pour vi ki tou pei ki pe anmas lenformasyon syantifik, i anmas sa lenformasyon lo menm standar. E sa ki Ostrali in fer, in anmenn sa propozisyon ki etabli sa standar ki la prezan ofisyelman, electronic monitoring i kapab ganny rekonnet dan IOTC avek son standar. Sid Kore osi tou in anmenn de trwa rezolisyon. Enn parmi se pour annan en FADS Working Group. Oparavan, ti annan en ad hoc working group on FADS. Me sa ad hoc working group, parey nou konnen, letan son non i ad hoc, i napa priyorite pour li zwenn. Letan zot ganny en loportinite, or i annan en nesesite, me la i annan en working group ki permanan, ki'n ganny adopte, pour li travay lo tou bann rekomandasyon ki annan pour fer lo FADS. Parey nou konnen FADS in enn bann diskisyon pli kontrovers ki'n arive dan IOTC, o vi bann dernyen sesyon ki IOTC in zwenn, e in annan nesesite pour fer sir ki i annan sa working group o nivo IOTC, ki tou pei i partisip ladan, komite syantifik osi tou i partisip ladan, ki zot kapab donn zot rekomandasyon lo bann mezir ki kapab ganny aplike lo FADS moving forward, ki pou enkli drifting FADS avek anchored FADS as well. Kore in osi anmenn en propozisyon pour amenn en rezolisyon ki ti deza egziste, e sa i annan pour fer avek bann mamifer maren. Oparavan, sa rezolisyon ti target zis bann bato purse seiners avek longliners, me la in extend son applicability pour osi pran kont bann gill netters. E osi rezolisyon pe demande ki menm bann lapes artizanal ki annan okenn enteraksyon avek bann mamifer maren, ki zot osi raport sa lenformasyon avek komite syantifik. Enn bann rezolisyon ki'n pran en bon pe diskisyon avan ki'n ganny adopte, i en rezolisyon par Endonezi, ki i annan pour fer avek transbordman an mer. E Endonezi i annan en progranm ki zot apel li en progranm pilot, ki zot ti pe servi pour fer zot transbordman an mer depi 2017. Me sa i en progranm ki pa form par sa progranm rezyonal ki IOTC i fer par bann obzervater endepandan ki obzerv bann transbordman an mer. Sa enn progranm, anba sa enn progranm, Lendonezi, zot servi zot prop obzervasyon, bann dimoun obzerver nasyonal pour monitor sa bann transbordman ki ganny fer an mer, an vi ki zot bann bato pa kalifye pour kapab met bann obzervater enternasyonal lo la. E vi ki sa i en progranm ki tou le 2 an, depi 2017, Endonezi in kontinyen demande pour extend, pour extend, e sekretarya ti ganny demande pour fer en assessment lo la, me zot pa'n kapab vin avek en desizyon konkliziv pour dir sa progranm ki Endonezi pe fer i meet sa standar ki IOTC i demande. So, pour sa rezon ki annan en kantite deliberasyon lo la, me finalman, Komisyon in agree pour en dernyen fwa pour extend sa progranm pour 2 an, ziska 2025. E apre sa, Endonezi i ava zwenn the regional program ki tou bann lezot pei ki annan bato ki fer transbordman an mer i kapab fer. Kore osi tou ti anmenn en rezolisyon pour ki annan en pe plis kooperasyon e kolaborasyon dan IOTC, sirtou letan nou pe fer bann desizyon, e ki Komisyon i avoid pour al dan sa sitiasyon parey ki nou'n annan resaman, kot nou'n bezwen pran en vot lo en rezolisyon ki letan bann dimoun i santi pour dir napa ase diskisyon lo la, ki kree en pe divizyon, en pe friksyon. So, komite IOTC in agree pour adopte sa konman en rekomandasyon moving forward, ki demande ki annan en pe plis konsansis dan deliberasyon bann rezolisyon. Ki fer ki letan en rezolisyon i ganny adopte, napa pei ki obzekte, ki tou dimoun i ava on board. E lot rezolisyon ki'n ganny adopte, parey mon'n dir, i enn ki Sesel ti'n anmennen pour demann komite IOTC pour kree en group travay lo sosyo-ekonomik. Annefe, sa i pa en nouvo demann. I en travay ki nou ti'n konmanse avek Komisyon Ton Osean Endyen depi 2017. Nou ti anmenn en rezolisyon pour ki i annan en letid ki ganny fer lo nesesite sa. E ti annan en letid ki ti ganny fer an 2017, ti ganny prezante avek Komisyon Ton Losean Endyen an 2018. E la nou'n anmenn sa working party e Komisyon in agree. E sa working party i annan son eleman vreman enportan. Akoz dan lagreman IOTC, i pran kont pour dir letan IOTC pe pran bann mezir ki annan pour fer avek zestyon ton, i pa merit get zis laspe biyolozik pwason. Me i merit osi pran kont laspe devlopman sosyal e ekonomik bann pei. E sa i enn bann, ki mon kapab dir, fonksyon IOTC ki'n manke pandan tou sa letan ki sa komisyon i egziste. E nou vreman satisfe ki sa lannen, letan nou'n anmenn sa rezolisyon, anefe, lamazorite pei kotyer in vin on board osi pour zot co-sponsor, akoz zot in war nesesite pour annan en tel rezolisyon, pour annan en tel group travay, pour anmas lenformasyon Komite Ekonomik, pour nou kapab fer sir ki letan rezolisyon i ganny pran, laspe sosyal avek ekonomik en pei ki mannyer i ganny afekte osi tou, i ganny met an konsiderasyon. Divizyon Ladwann pe moderniz son sistenm ASYCUDA World. Sa i sistenm nimerik ki servi pour dokimant marsandiz ki enporte e eksporte. Komisyoner Ladwann, Paul Barak, i dir ki en nouvo konponan e-Manifest in ganny devlope par Komisyon Reveni avek sipor Linyon Eropeen. Sa i sa sistenm ki Customs i servi pour process bann deklarasyon. Letan dimoun i fer bann tranzaksyon Customs, par egzanp, lenportasyon, eksportasyon, transshipment, transit. Nou servi sa sistenm pour process sa bann dokimantasyon Customs. E prezan nou pe kontinyelman improve li, nou devlop bann modules ki nou pral servi a lavenir dan bann diferan landrwa. Par egzanp, pour airport cargo, pour deal avek bann manifest, bann lenformasyon manifest. Manifest i en dokiman ki bann airline oubyen lo kote port, bann shipping line, i depoze, ki donn ou en summary of bann marsandiz ki pe antre, ki swa dan container oubyen dan bann packages. Normalman, nou ganny sa bann lenformasyon atase avek en email. Me depi le 24 Mars, lo kote airport, nou pe ganny sa bann lenformasyon dan laform nimerik, ki respekte bann norm enternasyonal, setadir IATA. Sa bann lenformasyon pe ganny antre dan sistenm digitally, direkteman from source. Si sa ariv from Sidafrik, pe vin Sesel, then sa bann lorganizasyon Sidafrik, sa airline, i feed sa lenformasyon dan nou sistenm. E si i pe anmenn kourye, sa courier company ki pe travay ek sa airline, i feed sa lenformasyon dan nou sistenm. Sa bann lenformasyon, son benefis ki i anmennen letan i ganny resevwar digitally, se ki i permet sa manifest pour ganny validated, menm avan sa airline i apoze avek sa bann komodite ki annan abor. Apre ki in ganny validated, en lazans oubyen enportater, zot kapab register en bill of entry. Ki en mannyer, by the time the airline i apoze, sa marsandiz i ganny cleared, sa kliyan i kapab ganny son komodite. Pour konmanse, pa tou bann airline ki lo la, me tou bann airline ki anmenn kargo zeneral oubyen ki anmenn kourye, zot tou zot in anrezistre lo sa platform ki nou'n met an plas, ki depi le 24 Mars. E lo nou kote, sa platform pe mars byen, nou pa pe rankontre okenn technical problem avek. I annan bann lerer, par egzanp, kot letan sa airline i feed sa lenformasyon dan sistenm, zot detekte serten lerer ki anpes ou validate sa manifest oubyen register sa manifest. E letan sa i arive, nou fer sa bann dimoun konnen e zot aranz whatever lerer ki zot sistenm in detekte. E apre ki sa lerer in fini ganny korize, sa manifest i kapab ganny registered. E-Manifest i osi fer li pli fasil pour fer antre lenformasyon lo sistenm ASYCUDA World. Oparavan, sa bann lenformasyon ti pe ganny feed dan nou sistenm atraver en lazans. Setadir, sa lenformasyon i vin avek en email as an attachment. Apre, somebody, pa kote Customs, me kote lazans airline oubyen lazans bato, i feed sa lenformasyon dan nou sistenm. E apre, nou validate sa manifest, e apre sa la, ou kapab fer bann bill of entry pour clear ou marsandiz. Me ozordi, sa bann lenformasyon pe ganny feed dan nou sistenm directly from source. Setadir, si sa avyon i sorti Dubai, par egzanp, sa airline i feed sa lenformasyon dan nou sistenm imedyatman apre ki avyon take off, e dan konteks kourye, avan avyon i take off. Sa lenformasyon antre dan nou sistenm. Si tou keksoz i korek, then sa manifest ganny validated, e once ki manifest in ganny validated, in ganny registered, la ou kapab fer ou bill of entry. Lo kote exportation, nou pa ankor fini travay lo la, an prensip, i pou mars parey. Dizon, ou petet en courier company ki pe export ou prodwi, then li pou bezwen feed sa lenformasyon dan sistenm. It cannot be a third party. I bezwen sa landrwa, sa konpannyen li menm ki pe fer sa eksportasyon. Letan pe mean konpannyen, mon pe dir, par egzanp, si i pe al, ou i pe ganny shipped out par en courier company, then sa registered courier company pou bezwen feed sa lenformasyon dan sistenm. Ler en dimoun an deor i pe enport en keksoz, i annan opsyon pour li servi lapos, akoz lapos i ofer sa servis pour clear zot marsandiz, once ki zot in fini fer zot formalite enportasyon, e sa marsandiz in arive kot Customs, i pe esper dokimantasyon ganny submitted pour clear sa marsandiz. Prezan pour fer sa, ou kapab pas atraver post office, i annan en servis zot ofer, sinon ou kapab servi en lazans pour enport, pour clear ou marsandiz kot Customs. Si ou en konpannyen, i annan de konpannyen ki zot annan zot prop in-house clearing team, e zot servi zot in-house clearing team pour fer sa. So, i annan trwa opsyon, endividi i annan lapos ek lazans, en konpannyen i annan lapos, lazans, apre zot own in-house clearing team, si zot annan. Nou anvi servi sa existing platform ASYCUDA World, nou anvi improve li further pour nou entrodwir en sistenm ki apel single window. Kot, dizon, ou lazans i antre dan sa sistenm en sel fwa, i fer tou sa ki li i annan pour fer. Setadir, i pou kapab fer son aplikasyon permi, i pou kapab generate son bill of entry, fer tou keksoz ki sipoze fer lo en sel platform. E apre, i esper sa process ganny travay lo la par Ladwann avek bann lezot lotorite konsernen. E apre, si tou keksoz i byen, i zis bezwen esper son marsandiz arive pour li clear son marsandiz. Li ava ganny sa bann, i ava ganny update son bann lenformasyon ki devret ganny updated lo la. Par egzanp, si tou keksoz i mars byen, i ava konnen dan ki lane son bill in ale, si in al dan green lane, oubyen si in al dan red lane, oubyen si son aplikasyon ganny rejected, i ava ganny en mesaz ki dir li, be ou laplikasyon permi in ganny rejected. E ou ava ganny eksplike akoz, prezan ou ava fer le neseser. So, sa i enn bann keksoz ki nou pe travay lo la pour lavenir. Apre, i annan e-payment, setadir en fasilite kot ou kapab fer peyman ou bann bill Ladwann electronically, lo telefonn, lo tablet, lo iPad, menm lo laptop as well. Me sa i en keksoz ki nou pe travay lo la, nou pa ankor fini konplete, me nou espere si tou keksoz i mars byen, petet a lafen sa lannen i ava up and running. An term peyman pour sa bann devlopman ki nou pe fer lo nou sistenm, sa i ganny kouver anba en lasistans ki nou gannyen avek EU, ki apel 11th EDF. I en fon ki EU in met akote pour asiste SRC e avek plizyer lezot lotorite ek lazans dan Sesel. So, vwala larzan ki nou pe servi pour fer sa bann devlopman. E i pa vedir ki tou sa bann devlopman ki nou ti ava kontan fer lo ASYCUDA World, i pou ganny catered par sa fon. I tre probab ki i pou annan serten keksoz ki nou anvi fer, me sa fon pa pou annan ase larzan ladan pour ed nou fer li. E an se moman, nou pe kontinyen evalye pour vwar si nou pou bezwen fon adisyonnel pour fer bann lezot improvement ki nou anvi fer avek sistenm. Mon ti a kontan dir ek manm piblik konmsi, bear with us, akoz nou pe pran kont zot bann konstrent e okenn konstrent ki nou kapab accommodate li atraver digitalization, nou pou fer li, me selman i pa pou happen overnight, akoz sa bann keksoz i pran en pti pe letan. Sa bann expert ki nou annan on the ground, i bann expert ki EU ki'n selekte atraver bidding, ki pe ede pour devlop sa bann module, e nou annan Seselwa osi ki deza avek nou, ki pe travay alongside sa bann expert EU pour kapab devlop sa bann module, e prezan pour nou demen take ownership. Mon ti ava profite pour dir bann dimoun ki, bann etidyan sirtou ki annan lentere dan IT, by all means, feel free pour zot submit zot aplikasyon travay avek SRC, i annan bann advert kot nou pe recruit bann IT expert, akoz nou anvi ki Seselwa i take ownership of sa travay. E sa bann expert EU ki nou annan, zot pare pour partaz zot konnesans avek sa Seselwa ki travay alongside zot. Akoz nou, nou anvi ki demen letan sa bann expert EU i ale, sa bann expert Seselwa ki la lokal i kapab take over, manage sa sistenm properly e develop new modules ki lorganizasyon i santi i devret an plas pour kontinyen deservi piblik lo sa pli o nivo posib. Se la osi ki nou termin progranm News Extra pour ozordi. Randevou Zedi pour en lot progranm.